Abo kaya gotna ka haise chini kaka chini parani ani nokni kaka boro ko buri be sala bini mamla tongmani sala bono hora phai chini kaka thui tongmani kaka no bui buthar phagya rod bai Ajit Debroma tabung nok tam nai sung tabuk jastik nayo bono buthanan bagai phasi nayo sabo buthar sajaman ka bihik bini bihik ba juk khaye hamjang masala bono buthar buron na hamjang masala chompuni agi ragono rok sajaman bora go bahati ko bolla ja kuna agi ngari rok to nugo sung haipana saimia bini dara sung so phayo hone sung ngari nongmaro no sung hai sande ha khaya ta nge tabu khonga abu thaman bising te hanga boi banu ba kya dana gini bororo ngari banyak khaye adi Beranya gari o jaga phayo apuna mang batha payo ko sengka wan sukana bini dar nor phanya na ja ko gari or mang batha payo to o jara chomting na ko ja bo to do tongai buya chini ka kha bile bor kaham boke wala ma kurui sulai ma kurui aba haita bo busa kana ti haji sinayo busa kana ti bo busa ka yang bini ma hamda ka jang phasi na yo sung phasi na yo Ora ani chukbai na je cost ka kira puthaka bono phasi jornan dorkar bo bihi kung to tui bahake busanya buthari mangkha busarong ni jiban bo bisam bahe kisam khairo gya aso busa o papa hanai yang ko kabu jang mane bumangai bo bahe bukhayo gya aso busa bo ba 10-15 বছর সংসার থাকা bo bahake buthana muchong abam bagai sung jasting nai a thine ni bihing ni para ko boro bolbi sadar para para kasano hamjang la sikaj go hamjang la kaju para kasha bolto para kana kana ta nok tam wan sa hamja ke sikajak la yung ke tini tangai ba hai pati mung ro kun bini bising tei bo alka sala ba isa semai jawam bagai busanya bo buthanan bajja tang khana aba hai Berani চরিত্র হামিয়া khoba phamya ta সবা ভাঙে বিনি an bagini bo sanyam tiki buthari mano বড় করে সারা জীবনী বাকি পড়া একদম শাস্তি না bin besa ke khoro bosa busa khorong nai masa akara hangai boy school poribo te khorok sangka nasari poribo bini a busa sarai usu basai jango ani mama phayo ani papa no anggo bui butharo bisho Borok maisha la yo muya bai te chuang nung swak kharo chuang nung ho shau are bona bini asrang bini mama la to da tong soi bini mama khai soi mama kurai amra ta mama khapeta mama ni shau ta sura asuk